Bonjour François, comment ça va ? Parce que oui, c'est François qui est derrière la caméra. Et bienvenue aujourd'hui aussi dans cette nouvelle émission, émission de cuisine comme toutes les semaines ici même sur Kanal Austral ou chez Kanal Austral. En fait, c'est comme zot i vé. Aujourd'hui, nou na une petite cuisine entre nous, comme ça, un petit duo, comme on va dire, un duo de poulet et de saucisse, hein, saucisse porc et un coq, hein, mi koné pa si lé dé i va avèk, mé an tou ka, néna kèlkin avèk moin a koté, ala, sé li ki sa amèn la pièce aujourd'hui, et c'est lui qui sa fé tout ça aujourd'hui. Koman i lé, Bernard ? Bonjour, ça va ? Ça va, ça va, ça va. Bien, bien. En tout cas, aujourd'hui, là, hein, ou sa avoir du pain sur la planche, hein. Enfin, nou na la planche, le pain, nou koné pa ankor. Pétèt fo alé ékout Maïdo laba, François, pou trouv le pain, non ? Le meilleur pain. Le meilleur pain. Le meilleur pain, le meilleur pain sur la route Maïdo. Sur la route Maïdo. Comme les meilleures saucisses aussi, d'ailleurs. Ah oui, parce que là, nou na des saucisses, là, Bernard, hein. Ouais. Regarde, hein, un bon petit peu, hein, mais voilà. Ça, c'est des saucisses d'or. Saucisses d'or 2021, île de la Réunion. Île de la Réunion, voilà. Chez Monsieur Maillot. Voilà, à Saint-Paul. Là-haut, Guillaume. Guillaume Saint-Paul. Félicitations, Monsieur Maillot, alors. Voilà, voilà, voilà. Bientôt, nou nora Monsieur Maillot ici. Bientôt, bientôt. Bernard, koman sa fé anou, donk, sé saucisses d'or, la ? Sa, bin, kom ou koné, in sosis d'or, i fo reprézant in rougay, omoin. Ouais, très créole, alors, hein. Très créole, hein. In rougay sosis fason Bernard, parske si nou sa fé frit, nou sa pa tonm avèk in sosis d'or, nou fé in rougay reprézant in rougay. Parce qu'il paraît qu'il existe autant de façons de faire rougay saucisse qu'il existe autant de cuisiniers à La Réunion. C'est ça, hein. Donc, on a 10 000 façons de faire un rougail saucisse. Et après, on a des coqs là-bas, de l'autre côté. Ouais. Et ça, ça fait quoi avec, hein ? La, mi sa fé in kok frit avèk kotomili. Un coq frit au kotomili. Ouais. Hein, voilà, bin, lé bon, bin, mi sa lès aou. Alors, ça, François, c'était rien pou montr aou ke aujourd'hui, là, hein, néna des personnes, hein, des espaces fraîcheur, des personnes qui vendent un petit peu tous ces légumes-là. Et ben, banna i inov aussi, hein. I fé aou des petits paquets qui appellent des paquets de liquidation. Regarde, hein, un petit paquet de liquidation. Quand il reste des fonds comme ça, là, au lieu de jeter, que ça, hein, néna des gens qui, bah, nou, moin, ma la ashté ce matin aussi, hein. Et ben, quand les légumes, il reste des fonds de légumes, zot i fé des petits sachets comme ça, hein, et puis après, zot i kas le prix dessus, bien entendu, donc liquidation, hein, voilà. Et après, zot i vann sa comme ça. Et donc, lé intéressant parce que le prix, il est divisé par deux, par trois, des fois, comme ça, parce que nou lé vraiment en fin de série, là, hein, voilà. Mèm si, zis in ti zafèr piti, kom sa lé la, i fo nou itiliz ali, dakor ? Ouais. Nou mèt ali dan le poulé. Hein, ou mèt ali dan le poulé, alors. Ouais. Des poivrons. Des poivrons, ouais. Ça aussi, les deux poivrons, là, c'était en liquidation. Voilà, hein, des poivrons de liquidation. Comme le gingembre aussi, c'était un gingembre de liquidation, hein. Voilà, hein. Donc, du coup, ben, mi lès aou faire tout ça, hein. Ousa ou la trouv se likidasion-la ? C'est dans un petit espace fraîcheur à Sainte-Suzanne, non, plutôt à Cambuston, Saint-André, là-bas. Hein, ben, mi lès Bernard après fé cuisine, alors. Mé bon. Ah, ben, mi sa komans le poulé, apré mi fé le sosis, parske le sosis, sé in afèr fasil é pa difisil. Pou tout kréol, hein, zot i koné k'in rougay sosis, lé sinp. Mintnan, nou fé le poulé, fé frit ali. Apré, kan le poulé, an mèm tan le poulé frit, bin, prépar le sosis, fé bouyi, tu vois. Là, entre-temps k'ou fé frit le poulé laba, fé revenir la, prépar lé zépis. Ou sa mèt le sosis bouyir, hein. Voilà, voilà, laba, au feu de bois, laba, alors. Hein ? Voilà, voilà. Lé bon. An tou ka, in ti bonjour tout La Réunion, tout sak i gard anou an métropol, partou. É sirtou, in ti bonjour, in ti big up à tous les cuisiniers de Kanal Austral et tous les gens qui viennent ici. Hein ? Voilà. É in ti bonjour le boss. Le boss. Pourquoi i apèl amoin le boss ? Mi èm pa kan i apèl amoin le boss. An tou ka, ou pé apèl ali tout simplement le beau. Le beau, le boss. Voilà, le beau, le meilleur. Le beau, le meilleur, hein. En tout cas, François, nou na une petite chose à dire, c'est que François, bientôt, nou va mettre en place aussi à la télé des petites modules comme ça, on appelle ça, hein, ces modules-là, ils appellent ça comment, vous ? Ah, lé inportan, la. Lé inportan, hein, lé inportan. Lé inportan. C'est des petits modules qui vont durer 1 minute, hein, peut-être 1 minute 5, peut-être. Mais c'est des petits gestes, des gestes, voilà, que nous chopons un petit peu dans toutes nos émissions que nous avons fait pendant des années. Et ben, tous ces gestes-là, ces gestes importants dans la cuisine, et ben, va faire partie de ce petit spot, un petit clin d'œil qui s'appelle C'est important. Eh Bernard, la ou la gingn in moun pou donn aou in koudmin la, oubien in moun pou rogardé ? Sa Krishna, sa, avèk madame Krishna. Ou koné, mi gingn pa di, mi éséy di sa. Non, aprann ali. Fé répèt ali dé, troi foi. Konmsa, apré, li koné. É toultan, toultan mi di, eh bien, mi di madame Krishna, lé pli sinp. Le respé avan tou. Voilà. Alors, ce midi, on mange quoi, là, du coup ? La, nou sa manz in poulé o kotomili avèk in ti pé de poivron rouz dedan. É in rougay sosis, oui. Bon, la, ma fé, ma kraz de sèl, zirof, in ti pé le tin, pou mélanz avèk le viann. Donk, ou mélanz la viann avan de fé kui sa, hein ? Avan de fé kui. marmit pou linstan lé vid. Konèt si lé sho, bon. Pa sho. Sa i lès ali kui la, alor. Oui, sa i kui asé. Ou va mèt ali dan dolo, in. Li lé vit bouyi lézé. Voilà, talèr mi rins bien. Apré, kan mi koup an dé, mi mèt dan dolo, li lé vit bouyi lézé. Pou sa, mi moy dabor in ti pé, parske kan mi koup, sé bouyi lézé, ou koné, bann zoignon konmsa, pi parèy, zoignon dan lo tan, in. Oubli, alé, alé, oubli pa. Koman ? É la, poukosa ou lav zoignon ? Fo pa i bril lé zié. Ah, dakor. Ou koup ali an dé, par égzanp. Ou koup ali an dé. La, mèt ali la. Sa sé pou a la fin. Konpran la ? Ou gard lo rondèl pou la fin. Ouais. Donk, pi bezoin alé an diskotèk, koméla, ou pé plis lay, oui, ou plis lay, ou plis lay, ouais. Mésyé Dumoulin. Sa mi kit antié konm li lé marmit, bon. La beauté du jour. Konpran la ? Kosa sa fé, sa ? Mi sa tourn in pé mon marmit. Apré, ma ras kotomili. Fo déglas ali, parske fo pa lo viann i noirsi desou, parske défoi li frit dir. É apré la, li pran, mèt dolo la, in, sé pou rolèv lo koulèr desou, romont desou. Ou voi ? Parske néna in koulèr desou. Sé fini bien brilé, in. Sé sa ? Bon, konm nou lavé di, in, sé in poulé o kotomili osi. Voilà lo kotomili, voilà, koup sa, lo morso la ma zété, ma nétoiyé, épi ma koupé, dakor ? Donk sa, sé lo sirplis pou lo poulé osi, in. Dakor. Donk sa, ou ramas pou poulé oubien ou sa mèt dedan tout suit ? Ah, non. Sa, talèr, sa mi prépar lé zépis, mi mèt la. Ah, dakor. Ouais, la. La, kèl zépis sa préparé la, alor ? La, li sa prépar zoignon. Ah, tomat, zoignon. Marmiton prépar pou ou, alor. Alor, la, pou la gingn plas manèv, koi. Gingn plas manèv, in. La, li pas. Ti plas manèv. Gingn plas manèv. Gingn in ti demi-pri. Konbien zot ti semèn, alor ? Bin. Zinzanm, sa pou atandri la viann, sa, in. Parske ofèt, kan ou sa fé ali, in, fo in ti kou zinzanm, parske lo poivron, i va avèk lo zinzanm. Dakor ? É lo kotomili isi, i va ansanm. Sa, tomat pou rougay sosis. Ah, dakor, tomat. Sa i vien pa dan lo poulé, sa. zoignon é lay pou le poulé, hein. Sa, sé lay. Dakor ? Ou koné, lé konm in pé la viann pork. Par égzanp, amoin, kan mi fé la viann pork, mi fé bouyi ali avèk sèl, poiv. Apré, la, kan la fini, la, mi lav bien, pou li rozèt dolo. É sé la mi fé ton viann. Konpran ? Donk la, mi tir le bann zafèr. Ou fini fé kuir. Ouais, la, mi nétoy ali in pé. Sa, le gro zafèr, hein. Mèm si sé pa koi. Ma gouté, ma di aou. Tout top. Fransman, lé bon. Sosis d'or, mi di aou. Apré, mi koup, lé bon. Mésyé Maillot, an tou ka, pou in kréol, félisitasion, hein. Fransman, hein, nou lé kontan, nou lé fièr, nou, in kréol avansé. Sa, sé nout anblèm, sa, in kréol avansé. Ouais, sé pa lé zimèl. Sé pa dé gro sosis, sé zoli kan mèm, hein. Donk la, ou rins le sosis, alor. Oui. Ok, Patrick, sa sé zoignon é tomat. Zoignon, tomat. Pou rougay sosis. Rougay sosis. Sé konmsa i koup. Bin. Voilà, si té pou in ot afèr, té koup in ot fason. Bin. É la, kosa ou sa préparé, ou la ? Mé koton midi pou li mèm. Koton midi, hein. Ouais. I fo prépar koton midi osi, alor. Bin, voilà, in ti pé. Sa, an fèt, fo mi mèt in ti pé de luil an plis pou bien fé kui le sosis. Ouais. Hein ? Omoin, si sé bien kui. Apré, mi mèt de koté. Mé nou, par kont, nou fé sosis antié, hein. Nou kont nonb de pèrsone néna. Sé bon ? Sé bon. Na oir sak i fé volé, hein. Na oir sak i fé volé, hein. Julie. Ah, sa va, François ? Vien vèy in pé, vien vèy in pé kosa li lé antrin fé. Bin, mi vèy in pé koman li sa fé le rougay sosis, hein. Rougay sosis. Voilà. Manké aswar ou gingn fé in Ah bin, risk pa sa, mi sa gingn bien fé ali mèm, voilà. Voilà. Mé la proshèn foi, mi va éséy fé rougay sosis a ma fason. Voilà. Sé bon ? Mé la, sé in gran shans parske le sosis, sé sosis d'or. Sé sosis d'or ? Oui, sosis d'or. Kosa sa, le sosis d'or, la ? C'est-à-dire, c'est la saucisse qui a gagné la médaille d'or. Ah, donc c'est une saucisse de très bonne qualité. Mi fé romark amoin, à juste titre, ouais, ke le bann sosis, é kan la fini fé bouyir, i rès mèm grosèr, kontrèrman a in pé de sosis. Oui, ou sinon, on a des saucisses carrément, lé ouvèr é la chair, en fait, i ressort, voilà, hein, de la saucisse. Là, nou voi ke i tien bien, il a une bonne tenue quand même de la saucisse, donc c'est très bien. Donc, ouais. Merci à Monsieur Maillot, en tout cas, pour ces bonnes saucisses. Les saucisses d'or, François. Le sosis i dor dan marmit. Ah bin la, li dor dan marmit, la. Ah oui. Donk, tourné, viré, ou fine koup ali an ti morso, an ti mièt. Ah oui, bin. É la osi, lé koupé pou rougay sosis. Sé pou lapin, pa konmsa. Pou lapin, pa konmsa. Ah bon ? La, sa mèt lé zoignon. Lay. zinzanm, sa i anlèv la viann. In ti pé kotomili, parske nou la di in kok o kotomili, in. Sé ziska bon. Konmsa ankor. Lé bon, mé ankor. Sa ni de dékorasion su le poulé. Ah, sa sé la déko, sa, alor. É, sé la dékorasion, in. Ou mèt dolo pou ke sa atandri in ti pé, parske nou la bien fé kui ali, ouais. Fo kan mèm li manz, le viann lé kan mèm tann, mé pa dir, ouais. Fo pa li kas son dan. Bon. Sé Mayo, gard out sosis koman lé zoli. An tou ka, alor, félisitasion, in. Mi koné pa ou, mé in zour mi èmré bien fé in ti kuizine avèk ou é rogard aou fé kuizine. Ok ? Alé, salu. La, mi sa mèt le poivron rouz, in ? Sa, sa va an morso. Mèt antié, parske antié, sé pa mové. Sétadir, le moun i èm pa le poivron. Sa, nou mèt si la fin. Kèlkepar, la koulèr li lé, si ou savé, a la fin, li donn in ti koulèr konm le tomat, mé na pa de tomat dedan. Ah. Dékouvèr. Ouais. Nou mèt sa in ti pé. Apré, kan fini, nou mèt in ti pé la dési, sé zoli. É apré, fini, apré sa, i vien le milié konmsa. Dakor ? I vien konmsa. Nou va gouté, in. Voilà le kok o poivron rouz. Kotomili. In ti pé de sèl, in ti pé kuison. La ou la fini prépar le marmit, ou fini règ le fé, koman, par kosa ou komans ? Mèt lé zoignon. Ou komans par lé zoignon. Mèt in ti pé de sèl, in. Donk, ou fé sa konm in kari poison, alor. Ah, mé koné bann tomat koman la, la. pat, non, non, si. Ah, bon, dakor. Ah, sa, sé bon. Ouais. Sé normal, pa moin fé sa, hein, mi kopié, hein. Kok o poivron rouz é koton mili. Kok poivron rouz é koton mili. Ben voilà, Bernard la fini alor, hein ? Ben, mé kosa sa bann gro braslé la, la ? Ah, sa sé pou fé zoli, mi kalkil, sa sé in braslé, i mèt dan, koman la, banna i mèt dan bann braslé port-bonèr, na dé pièr dési la. Hein ? Voir, Richard, regard, hein, ou mèt pa in konmsa o rouz, non. Kwak Malbar néna in rouz osi, mé pli pti ankor. In ti kord rouz la. Moin osi, tanzantan, néna osi, hein. Mé lé zoli, François, ou la vi koman lé gayar, hein ? Mé mi sé pa si... Mèrsi bokou. Sé pa si lé bon, mi koné pa. Ben, mi sa gouté. Apré, tout demoun la di konmsa, mi gout bon, konm isi. Trè bon. Mi santi sa bien manzé. Ah, ben, sé bon. Oubien espèr ? Ou pé tenir lo pla. Exactement, mé pé tenir lo pla, mé li fé ke sa. Ah, ma pa di sa. Ah, ou tienbo lo pla. Eh, mé moin, mi lé kontan. Mi kuizine asé la semèn, marmay, mi lès azot lo week-end. Non, mé regard koman li fé sa, la. Bon appétit, les amis. Koman ou fé sa, la ? Konmsa ? Alor, lo braslé rouz, sa va. Lo braslé rouz. Tiens bien, tiens bien, la. Tiens bien, tiens bien. Fé foto, fé foto, fé foto, fé Mé lo tomat lé tèlman dir, lo tomat, i fo bien fé kui ali. Apré, li la kui osi, mé nou di, oh. Lo tomat, par égzanp, ou pé pa mèt sa, parske lo tomat, déza, sé in tomat tousèl, lé dir pou kui, é li na pa in gou konm in tomat péi. Mé nou vé pa lo gou tomat, nou vé lo gou sosis. Non, mé oui, mé lo sosis é lo tomat osi, i donn in gou kanmèm. La koulèr é tou. Mé si pa in tomat, ou pé pa fé in kari, dakor èk moin ? Mé sa in rougay, in kari. Ah, mé sé in rougay. Ah, mé sé in rougay, alor. Mé i mèt pa safran dedan, hein. Reprézant lo sosis de mésyé Maillot. Hein ? Konm li lé pa la. Mi koné pa si lé bon, hein. Ben, mésyé Maillot, voilà, nou la fé in rougay sosis antié pou ou. Konm mi mont aou ke lo sosis lé antié osi. É lé super zoli, out sosis, mé ma gouté, lé trè bon. Donk voilà, nou la fé in rougay sosis a lonèr de mésyé Maillot. In rougay sosis d'or. Et bon appétit. Eh ben voilà, ben, l'émission est presque terminée. Pourquoi presque ? Parce qu'on va manger, nous, hein, parce que même quand l'émission est finie, nous, on continue toujours ici sur Kanal Austral, La Passe à la Boue, on continue à manger, puisque le repas d'aujourd'hui était extraordinaire, parce qu'on était en or, bien entendu, avec les saucisses, hein, les saucisses dorées. Enfin, dorées, c'est en or, quoi, hein, de Guillaume Saint-Paul, là-bas. De la médaille d'or. De la médaille d'or, voilà, voilà. Et puis après, qu'il y a un coq qui était fait de façon un petit peu artisanale par Bernard, on l'a vu. Voilà, hein. En tout cas, merci beaucoup. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Plaisir Créole sur Kanal Austral, bien entendu.